2019. Beta, before discussing Jammu and Kashmir Organization Act 2019, we must know the history of Jammu and Kashmir. ठीक है बेटा. Jammu and Kashmir Organization Act समझने ब्रोंट पाइ अस समझुन कि Jammu and Kashmir history क्या है बेटा. बेटा युस Jammu and Kashmir है बेटा. Jammu and Kashmir, Jammu Kashmir ta Ladakh. Jammu Kashmir and Ladakh. Before 1947, बेटा अगस्त 1947 ब्रोंट युस J&K ओस ठीक है बेटा ये करा जम्मू एंड कश्मीर वाज रूल्ड बाय डोगराज ठीक है बेटा तय गोवा क्लियर बेटा इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस ऑन 15 अगस्त 1947 हिंदुस्तान कर मिले बेटा आजादी 15 अगस्त 1947 ठीक है बेटा ये बेटा 15 अगस्त 1947 ब्रोंट India was ruled by Britishers. Come on, sit kara rule. British. I go clear. Beta, when Britishers were ruling over India, there were two types of states. ठीक है बेटा ये Britishers इस करा rule क्या बेटा India ये तो इस दोनों किस्म हैं states. एक state इस which were directly under British rule. That were British states. ताई वो समझ बेटा बेटा 1947 ब्रोंट इस India was ruled by Britishers. ठीक है बेटा in India during British time there were two types of states. दोन किस्मन हन states are. One category of states were British states. They were under the direct rule of Britishers. That is Britishers हन क्या आसान? Direct rule. And another category of states were they were called princely states. क्या इस्तेमाल होना बेटा? Princely. शाबाश बेटा princely states. Princely states. बेटा princely states were those states they were ruled by local rajas, local kings. समझ आओ बेटा. Princely states मज़ो there was an indirect rule of Britishers. Are you getting me बेटा? Yes sir. बेटा princely states यम आस 1947 ब्रोंट तति ओस न Britishers न डायरेक्ट हुकूमत आसा तति ओस आसा बेटा Indirect. तति ओस करन तति लोकल बादशाह उस करा हुकूमत तति इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन उस चलावन तति लोकल बादशाह ठीक है बेटा बेटा ये बेटा हिंदुस्तान आजाद गो ठीक है बेटा यम प्रिंसली स्टेट्स आस ठीक है बेटा अमन मेले दे वर गिवन चॉइस either to join India or to join Pakistan. Like Goa. Are you getting me beta? Yes sir. Beta when India got independence princely states were given choice either to join India or to join Pakistan. Aman I choice them. Tu hireliwa Pakistan kin India sir. Beta some states joined Pakistan. Most of the states joined India. Samajhava. There were some states. For example, Jammu and Kashmir. J&K was a princely state. समझ जावा ये तो ऐसा डोगराज करा रूल ये तो इसका महाराजा हरि सिंह रूल ठीक है बेटा जम्मू एंड कश्मीर was बेटा princely state. It was ruled by Dogras. Jammu and Kashmir, state of Hyderabad, Junagadh. ठीक है बेटा these were some states they neither joined India nor joined Pakistan. Especially J&K state. You see J&K state was Jammu Kashmir. I am talking of when I am talking of Jammu and Kashmir I am talking of three regions Jammu Kashmir ta Ladakh समझ जावा बेटा you see Jammu and Kashmir state वो ये तो उस करा हुकूमत कम who were ruling over J&K Dogras. but they were Hindus. Majority of the people in J&K were Muslims. ये तो rule यम subjects ये J&K इस में subjects है people समझ जावा masses they were majority were Muslims मगर ruler कुछ Hindus. You see Maharaja Hari Singh was he did not wish to join India or Pakistan. He wanted to remain independent. You was yes he wanted separate homeland for J&K. You was yes J&K क्या बनाओ separate independent country. इस पर हिंदुस्तान बने अलग country, पाकिस्तान बने अलग country. ये तो yes ये कर ठीक है. जो yes J&K अलग country, Jammu Kashmir and Ladakh अलग country बनाओ. But due to some political tension, दौरान गई political tension ठीक है बेटा. With the result you see Maharaja Hari Singh goes. ठीक है बेटा Are you getting me? Yes sir. दौरान गई बेटा की political circumstances की हालात गई. With the result you see Maharaja Hari Singh goes. He signed an agreement with the government of India. Maharaja Hari Singh कोर बेटा on
26th October 1947 में Maharaja Hari Singh signed a plan that is called accession plan, ACCS, accession plan. Beta, in 1946, 26th October 1946, Beta Maharaja Hari Singh could join. He signed an agreement. What's that for him agreement sign? India. With the result, Jammu and Kashmir became part of India. Jammu and Kashmir became part of India. Tai goa clear. Ye tai goa clear beta. Sari mein nawa samajh. Beta when Maharaja Hari Singh signed accession plan with Pandit Jawaharlal 26th October 1947. Clear go Yes, beta. You see J&K state was not princely state. It was given special status. समझ आवा जम्मू एंड कश्मीर क्या मिला खुसूसी दर्ज जम्मू एंड कश्मीर मिला स्पेशल स्टेटस मिले से फॉर एग्जांपल तो ये बचपन सा यू आर 50 स्टूडेंट तह म चुनन ब पाने कर ब नॉमिनेट अ क्लास मॉनिटर स कर ब नॉमिनेट सेक्रेटरी तमिस मिले ना स्पेशल राइट्स स्पेशल प्रिविलेजेस तय गो क्लियर Yes, sir. इथे पे जम्मू एंड कश्मीर से जॉइन कोर महाराजा हरि सिंह को जॉइन इंडिया से एक्सेशन एक्सी कोर J&K महाराजा J&K मिले स्पेशल प्रिविलेजेस समझ जावा J&K खतर बना एक स्पेशल आर्टिकल समझ जावा अख आर्टिकल या नाव छ आर्टिकल 370 या दफा 307 छ बन आर्टिकल 35A बुझमो छो ना Yes, sir. these were the two articles which provided special status to Jammu and Kashmir. Beta yim article 370 article 35A अमो J&K यस दिमा special status. Rest of the Hindustan maz asna various state there were before August 1940 August 2019 there were 29 states 7 union territories asna magar sariyo khot ala darje was ka Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir so was it was having a separate flag panun flag separate constitution separate atos asna yete chuse legislative assembly asna atos 6 years समझ आवा ये स्टेट ये चीफ मिनिस्टर्स फुल पावर्स इंटरनल पावर्स इंटरनल एटोनमी समझ आवा अगस्त 2019 ब्रो आर यू गेटिंग मी अगस्त 2019 ब्रो J&K स्पेशल स्टेटस separate flag separate constitution separate powers special darja समझ आओ बेटा ये India was not directly interfere in the administration of affairs of Kashmir. Are you getting me? Like go understand beta सर्वेन शा समझ आओ बेटा ये special privileges kait mile where we get these special privileges from article 370 and 35A. ठीक है बेटा आर यू गेटिंग मी बेटा सर्वेन छा समझो 35A आर्टिकल 370 पे मिले है क्या स्पेशल प्रिविलेज समझ जावा दे वर ग्रांटेड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हम ऐसे पाने मिले हम किम ऐसे दिमत Constitution of India. समझ जावा बेटा तो आई गो अंडरस्टैंड Yes, sir. बेटा व्हाट हैपेंड आफ्टर दैट बेटा 2014 मज गो एक इलेक्शन हिंदुस्तान में सिरसे हिंदुस्तान में in 2014 मज गो इलेक्शन जनरल इलेक्शन with the result ये बने BJP गवर्नमेंट कद बने BJP गवर्नमेंट came into power came into existence under Narendra Modi समझ जावा बेटा पद गो बे 2019 में ब्याक इलेक्शन जनरल इलेक्शन again BJP गवर्नमेंट came into power कुछ गवर्नमेंट आई पावर BJP गवर्नमेंट छना विकिनस ते पावरस मंज विकिनस कोहस पार्टी छे हिंदुस्तान पर रूल करा BJP गवर्नमेंट आर यू गेटिंग मी Yes, sir. बेटा यह है BJP गवर्नमेंट अंडर नरेंद्र मोदी होम मिनिस्टर अमित राजनाथ सिंह ठीक है बेटा अमो क्या कर व्हाट दे डिड दे एब्रोगेटेड दे ended null they made null and void scrapped the article 370 35A article 370 to 35A कोर scrap समझ जावा अमो कोर ये स्पेशल स्टेट्स ओस ना जम्मू एंड कश्मीर ये कोर खत्म क्या करो खत्म आर यू गेटिंग मी like go clear article 370 35A they were abolished हम क्या करना scrap करने you see special privileges
which were enjoyed by the people of J&K, they were abolished. समझ आवा? Clear हुआ? Yes, sir. Now the people of J&K are have been deprived. Under this act, Jammu and Kashmir Reorganized Act, this special status to saw khatam karna. समझ आवा बेटा? Ambrot was before Jammu and Kashmir Reorganized Act. Jammu, Kashmir, Ladakh, use act. ठीक है बेटा? Clear हुआ? An act was passed on 5 August 2019 में समझ जाओ 5 अगस्त 2019 मज गई अख बिल अख पास प्रेजेंट इन द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया हिंदुस्तान के पार्लियामेंट मज आय अख बिल अख त्रान दैट वाज टेबल्ड इन द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया समझ जाओ एंड दैट बिल इज कॉल्ड जम्मू एंड कश्मीर ऑर्गेनाइजेशन बिल समझ जाओ पत युस ये बिल गई 5 अगस्त ये बिल इट वाज अप्रूव्ड बाय it was given nod by the President of India. समझ जावा you see bill गई Jammu and Kashmir Organization bill ये आई पास करना अथ कोर approval दियो अथ कोर sign it was approved by the President of India on 9 August 2019 Mr. Ramnath Kovind Honorable President of India समझ जावा you see bill it came into effective that means ये गई implement करना on 31st October 2009 समझ जावा this bill it came to be called as Jammu and Kashmir Reorganization Act समझ जावा बेटा Jammu and Kashmir Reorganization Act was the act passed by the Parliament of India. It came into effect on 31st October 2019. Under this act, J&K it got divided into 2 union territories. Jammu and Kashmir cousin union territory was divided. Jammu and Kashmir got divided into 2 union territories. One is union territory of Jammu and Kashmir, another is union territory of Ladakh. Are you getting me? Beta use union territory of Jammu and Kashmir. Union territory of Ladakh. Union territory of Jammu and Kashmir. Beta. ठीक है बेटा एम खतर आय सेपरेट अत आय देन लेजिस्लेटिव असेंबली क्या आय देन समझ आवा बेटा ये पन MLA बनावा पन इलेक्टिव रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करा समझ आवा बेटा यह जम्मू एंड कश्मीर पार्ट लेजिस्लेटिव असेंबली कत आ देन जम्मू एंड कश्मीर वाइल यूनिटी ऑफ लद्दाख तथ मिले ना लेजिस्लेटिव असेंबली समझ आवा तय गोवा क्लियर तन MLA बनावा तय गोवा क्लियर जम्मू एंड कश्मीर एक्ट बे वन बह गोक फ्यूचर क्या ये तय गोवा तय अंडरस्टैंड बेटा बेटा टॉपिक ना यह एग्जामस मज तत लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन तत 2 मार्क्स वल अमिक क्वेश्चन 5 मार्क्स शायद पे 2 मार्क्स वल क्वेश्चन या 1 मार्क्स वल क्वेश्चन फैक्चुअल पॉइंट्स यह फैक्चुअल पॉइंट्स थो तो याद बेटा यह याद कर मेमोराइज कर अगर तुम ये गो ना अंडरस्टैंड तुम अमुक नोट्स बनावन कहें बेटा बे डे टू डे लाइफ मज ठीक है।